Abale ndi alongo, Mulungu akudalitseni. Ndinaona inu m'bale kuti munali ndi chidwi chofuna kudziwa kuti kodi nyengo zimene tikuyenda zikulumikizana bwanji ndi kubwera kwa Mbuye wathu Yesu Khristu, kapena zizindikiro zina zakanthawi ngati kovuta ka nyengo tikukhalayi kakuyenda bwanji. Mumakumbutsa za audio ina imene ndidafotokoza za zochitika zakazimidwe ka magetsi komanso nkhondo zonsezi. Mumakumbutsa, ndikukumbutseni m'bale kuti ndizoona kuti zina mwa zimene ndinkanena zija ndi zomwezi ndithu. Mukumbukira panali pa 1 January nditi kusongani kumudzi kwathu, tili pa msonkhano pamenepo tinali pa 7th day Hillview ya kusongani. Zoonadi tili ndi abale pamenepa, Mbuye adatithandizira kuti tiunikirane ndi kuchenjezanako zinthu zina zakumapeto a nthawi ya pansi pano, pamene tinkaona ndi kufotokozera zina mwa zimene ma website achipembedzo cha Satana ananena ndi kuzikhazikitsa kuti zichitika mu nyengo imene tikukhalayi. Iwo adanena ndithu kuti mkati mwa zaka kapena kuti mkati mwa chaka, mkati mwa nyengo ya miyezi pafupi amayika 34 ngati si 36, zimene zimaoneka ngati kuti tikhala ndi chaka zaka ziwiri, mkatikati mwa nyengo imeneyi zina mwa zinthu izi zikhala zikuchitika. Choyamba adafotokozera zakuti kukhala blackout ku dziko lapansi. Blackout imeneyi ndi yakuzima kwa magetsi. Ndizoona m'bale nkhani imeneyi ndidanena, ndipo lero ndibwereze kuti zoona LCD inkanena zakuzima kwa magetsi ku dziko lonse lapansi, kuti vuto la kuzima kwa magetsi likhala lilipo, ndipo anthu avutika kwambiri pa nkhani ya magetsi, maka anthu okhala m'matauni amene amadalira moyo wawo pa magetsi. Chipwirikiti cha zinthu za nthawi ya kumapeto chikhala chilipo, abale ndi alongo. Musakayike kupita kumanja kapena kupita kumanzere. Ndithu munyengo imene tidziyenda, dziko lapansi likhala likuonesa zisokonezo, likhala likuonesa zipwirikiti chifukwa cha nyengo zowawa komanso zinthu zopweteka. Tidziwe chinthu ichi, kunena kuti polongosola achaini ache amene akuyendesa dziko lapansi, tikunena achipembedzo cha Satana mosogozedwa ndi mabungwe amene amayang'anira dziko lonse lapansi, akutsimikizirana ndi kuonetsera poyera kuti dziko lisintha machitidwe. Ndiye chimodzi mwa chinthu chachikulu chimene ankachiona kuti chidzachitika ku dziko lapansi ndipo chidzadabwitsa anthu, adzachipanga mwadala ndi kuzima kwa magetsi. Magetsi adzayina kuyamba kuvuta dziko lapansi. Now, lero taona magetsi mmene akuvutira osakhala ku Malawi kokha, koma ngakhale maiko amene magetsi sanayamba azimapo chaka chino akuchita experience blackout, koma yongo flasha ngati kwakumbutsa maiko kuti tsiku lina magetsiwa sazakhalaponso. Timve pano, maiko ngati South Africa ayamba kuona kuzima kwa magetsi, koma mukukumbukira kuti linali dziko limene magetsi amatenga zaka zambiri kapena kutenga nthawi yayitali osazima, mpaka kufika ponena kuti ku Joni magetsi samazima. Sipokhapayi taona matauni timadera tina ta Edinburgh kuzima kwa magetsi. Scotland yetu imeneyo, maiko amene sikumazima magetsi. Taona maiko ngati Australia mbali ina, kadziko ka Jamati Australia kama fanana ndi Australia, kama Austria, kadziko kamene kaja nakonso kayamba kupanga experience blackout.
apo ndi apo ku Asia, ku Europe ndi dziko lonse ngakhale the whole African continent yayamba kuchita experience ma blackout. Ife Malawi ndizo zolowereka, koma kwa anzathu atamva ulosi umenewu woneneredwa ndi Satana kuti ndizadzimisa kudzayamba kuzima magesi ku dziko lapansi, nthumwi zace zizayamba kuphunzitsa anthu kukhala pa mdima. Atamva uthenga umenewu sakadavomera, amakayika kuti sizingatheke. Kananji ife Malawi woti magesi amazima nkale chinali chinthu chakuti sitinkadabwa nacho kwenikweni. Koma lero tikuona pano kuti kuchoka pa 2 hours Eskom yakweza kufika pa 10 hours. Komanso mukapita ngakhale ku Eskom uko mukafunse sangakupaseni chiyembekezo chakuti blackout ikutha lero. Tiyenda ndikandima kamene kandithu ku dziko lapansi. Sikufuna kwawo, koma the whole system ya dziko ikuphunzira chinthu chimozimozi icho. Kungoti chikamachitika chinthuchi, popeza anthufe tili ndi maphunziro, tili ndi sukulu, tili ndi kudziwa kwathu, ndiye zinthu zikamachitika timaziyeza ndi sukuluyo. Ndiye timanena kuti chifukwa cha ucheni mkula Tanzania 6.1 megawatts yakhala 6.3 megawatts. Timayang'ana ma megawatts, tikuyiwala kunena kuti zinthu zambiri zimene zimadalira magesi zimadaliranso chilengedwe. Now, mmene tikupita mu nyengo iyi yoopsa ya climate change, ndikuti magesinso akuyenera kukhuzidwa, chifukwa magesi mukapanda kudalira madzi mumadalira dzuwa. Dzuwa lili chimodzi mwa chinthu za chilengedwe chimene chili nawo mu zinthu za climate change. Kusintha kwa nyengo, dzuwa nalo likukhuzidwa nawo, chifukwa nachonso ndi cholengedwa chimene chimatenga nawo mbali poyendesa dziko lapansi. Na utamverani. Kodi polongosola ankati bwanji kuti chimene chidzachite kozi zinthu zimene zindi chani? Musayiwale kuti ku dziko lapansi kuli zida za nkhondo zoopsa, manyuklia, atomic bomb ndi zina zotero zimene kaboni chakuti zimene zikuchoka pansi kukaononga chilengedwe ku dziko lapansi, ndipo zimenezo zikuutsa ma earthquake, zikuutsa ma tsunami, zikuutsa zigumula, achina chakuti ketilina, chifukwa cha mankhwala amene dziko lapansi likusokoneza nawo chilengedwe cha Mulungu mwini wake ku dziko lapansi. Walileka dziko Mulungu tilione wanthu kuti kodi chimene chikufuna kuchitika ndi chani, kuti mwina kuchokera mu zimenezi mpingo wa Mulungu ubwerera ndi kudziwa kuti kodi ku dziko lapansi lino kukuyenda chani. Kumbukirani kuti mawu a Mulungu akulongosola motsatana za masiku akumapeto. Tikawerenga buku la Daniel chapter number 2 mavesi a 44-43 akufotokoza bwino, akunena kuti koma masiku amafumu aja Mulungu wakumwamba adzayika ufumu wace wapa okhaokha umene sudzakangana kapena sudzapatikizana ndi ufumu wa dziko lapansi. Pamene tikupita kumapeto ngati kumeneku, pamene Mulungunso akufuna kuyika ufumu wace, wayamba kutionetsera Mulunguyo kufoka kwa ufumu wa nthawi ya pansi pano. Now, ukungochita kokha ufumu wa nthawi ya pansi pano, koma sukuchita chabe ayi, ukuyeneranso kubwera ndi zifukwa zoyambitsa mavuto a mdimawa. Si vuto la Eskom kuzima kwa magesi, koma tili mu sistimu. Dziko lapansi lagwidwa ndi sistimu ya kugwedezeka kwa maulosi a Mulungu, komanso zolosera za ndierekezi ndi zolinga za Satana pofuna kulilamula dziko lapansi kuti likhale m'manja mwace. Ndizoona izi. Tisintha mabwana ku Eskom, tisintha olamula, koma sizitheka. Chifukwa chani? Ichi chikupaseni chithunzi anthu a Malawi kunena kuti kuzima kwa magesi
kuvuta kwa zachilengedwe ndi umboni wonena kuti dziko lapansili amene akulilamula mwankhanza, amene akulilamula mofuna kukakamiza kuti zinthu zikhalire kumbali yake yokha ndi Satana ndi Dierekezi. Now, olamula sachakwera nthawi tili ino ayi. Timve makosana, tisamapusisane. Ukadakhala kuti chakwera ndi wokhala pa mpando wofunika kwa anthu tonse, kunalibe mavuto amene tikukumana nawowa. Koma nayenso ndi munthu, ata zakanika, ulamulironso suli m'manja mwace, ata zakanika. Inu kuti mukakhulupirire kuti chakwera alibe ulamuliro uliwonse, dziko lili ndi achaini ake amene akulamula, ndi nkhani ya fetereza. Ikukhuzana ndi kumagesi komweko, chifukwa cha nkhondo imene yasokoneza zinthu zachilengedwe, yasokonezanso kayendetsedwe ka dziko lapansi nkhondoyi. Mukukumbukira mu audio imene ija nditafotokoza za kuzima kwa magesi, ndinkapita patali, komanso lero ndipite patali mowunika kuti magesiwa azima. Cholinga chake ndi chani? Akufuna kuti ku dziko lapansi kuli zinthu zimene zimakhala ndi moyo chifukwa cha magesi, nazonso zimenezi zikufunika kuti ziyambe zafa. Mukukumbukira kuti tikuchokera ku nsembe ya wanthu gawo 6 malingana ndi kalongosoledwe ka Satana ndi Dierekezi. Akuti korona inali gawo 6 lolumikizana kwambiri ndi kutha kwa nthawi ya pansi pano kwa maliro opezeka mdziko. Mwayiona korona mmene yathera anthu, ndikuti zopuma ngati anthu zokhala ndi moyo zimene zimakwanisa kupanga survive papanda magesi taziona mu chigawo choyamba chimene ini yake akuchitcha gawo 6 chapulula anthu ku dziko lapansi. Chikubweranso chipulula chopulula wanthu amoyo, koma mkati mwa chipulula chopulula anthu amoyo amene sadalira magesi, mpingo akuti kuli zamoyo ku dziko lapansi zimene zimadalira magesi, nazonso akuti zikufunika zilawe imfa. Ndiye pakuyenera kugwedeza dziko chilengedwe chisokonekere. Magesi ndi chimodzi mwa zinthu zimene zimabwera chifukwa cha zinthu za chilengedwe. Ngati chilengedwe chasokonekera, koda chakwera ali mchilengedwe? Ndani wasunga dzuwa? Ndani wasunga mvula? Ndani ali ndi mphamvu yobweresa matsunami, yobweresa maaida chakuti? Timva posachedwa pompa kuti kukubwera ina yakuitcha ndani, akuti daimoni chakuti akubwera matsunami, zikubwera zigumula nditero zosiyana kutsogolo kwa nthawi tikupitayi. Akhala akuperekabe mayina kananji mmene mpweyaso watuluka ku Russia wazida za nkhondo zoopsa ngati zikuphulisidwa zija. Chilengedwe sichikhalanso chimozimozi, zinthu sizikhalanso mmene inu ndine tikuganizira. Now, kukubwera chipulula cha imfa ya zinthu zimene zimakhala ndi moyo chifukwa cha magesi. Tamverani, chifukwa cha kuvuta kwa magesi kumene kulipoku, nachonso chiwerengero chakayendedwe ka zinthu ka chumachi chikufunikanso kuti chisinthe. Now, change ikuchitikayi ndi iti? Ndi chatidanena kuti dziko lapansi likukonzekera dongosolo la new world order. Ndiye kuti akamati new world order, palibe chimene inuyo wanthu a dziko lapansi muti musunge chimayendera system zakale sichipezeka. Magesi ndi amene mukuwaonawa. Mvula sitiyenderanso yakale, ikuyenda kusintha chifukwa tikupita mu new world order. The system of the world must be changed chifukwa Satana akubwera kufuna kudzalamula. Magesi okondedwa ndi mwayi kuti akumaoneka. Pali tsiku padzakhala mwezi malingana ndi zonena za LCD. Masiku sazatsikira pa 42.
amene dziko lapansi lonse entire world liti lidzakhale pa blackout akazazima magesi ku dziko lonse lapansi. Ukatenga ndalama magesi kulibe, pakuti kompyuta imayendera magesi, network imayendera magesi, matawa aja kuti akoke zithunzi ndi magesi, kuti akoke mawu ndi magesi, matawa kuti atenge zinthu zimene zili ku satellite kumwamba ndi magesi. Nde system ya makobiri izayeneranso kusokonekera kuti zisinthe makosana zipite ku new world order. Satana wakonza zimenezi malinga ndi zolembera za LCD zikunena kuti akuyeneranso anthu ku dziko lapansi kulandidwa ndalama, maakaunti akhala nyuwani, zochitika zikhale za nyuwani, komanso nonse amene muli mu system ya monetary system mukuyenera kuchitidwa swipe out kuti alowese system ina. Nanga kodi inu amene simunabayise, amene mulibe ma green card, amene mwakana kulambira chirombo, nimesa ndalama zanu zili ku banki, ndiye Satana adzakulipirani kukakupasani makobiri musana mulambire? Zitheka. Akuyenera kusintha system kuti ife amene ndalama zathu tikungodyererapo pamutu pa Satana apa kumapanga kuti ife siulambira Satana. Tikufunika tikhale ma full member, titapanga register. Ndiye ma blackout iwa akamadzabwezera magesi adzakhalanso atasintha ngakhale mayimidwe ama satellite mwambamu. System zizasintha posachedwa. Ndimati ndichenjeze, mukonzekere kupanga disappear kwa ndalama. Inu amene mwasunga ndalama mabanki, ine odalira Airtel Money, ine odalira Mpamba, Hanyamata Mukulu, bayisa khani osausa, mukonzekere kuluza makobiriwa. Nthawi ina iliyonse ndalama zipanga disappear, muziona khani osausa. Tamverani, tikusauka ndi kusowa kwa mafuta amene akukwera tsiku ndi tsiku. Tisamale mpingo wa Mulungu. Izi ndi zizindikiro zakutha kwa nthawi. Sikale system zikuyenera kusintha chifukwa magalimotowa posachedwa pompa tichita paki m'makomo akhala opanda ntchito. Ayamba kale kukonzekera kupanga magalimoto oyendera dzuwa. Kaya dzalitenga kuti dzuwa lache sindidziwa, kapena lizakhala likuwomba kwambiri sindikudziwa, koma mpingo wa Mulungu nimati ndinene kuti zinthu zina zimene tikukumana nazo lero zakuzima kwa magesi ndi kufulasha kumeneko. Kumbukirani mmene imabwera corona. Mwina mungatsutse kuti ayi simunanena kuti nanga magesiwo azazima zuwa lonse, dziko lonse, ndiye bwanji akumazima kunzuzu kwina nkumayaka. Kumbukirani kuti corona adayambira ku Wuhan, ku China uko. Atachoka kumeneko adapita pakadziko yako, kadera yako, kamudzi yako, pang'ono, kenako chinadzayaka dziko lonse kupatula timaiko tina kanti tatu kanti wiri kumene imaoneka kuti sikuvutako, koma the whole country inadzagwira ndi corona. Na yonso system iyi idzichita ngati mbanda kucha, pang'ono kuchoka pa 2 hours, pa 3 hours, pa 4 hours, kayakonza magesi wabwerera. Koma chimenechi chichitika ku dziko lapansi chidzakwana tsiku limenero kudzakhala mdima ku dziko lonse lapansi. Ndiye ndimati ndichenjeze koma mokhuzana ndi mawu a Mulungu. So pamenepa ndikunena iwe nzanga wa 7th day amene lero pang'ono ukukhala ngati ukunyozera ndikunena kuti country living sikutenga watu, sikutenga woyenera. Ehe, kapena mukudziwa uthenga wa country living koma mukuupanga mopepuka. Ya, nimatini nene pano lero mpingo wa Mulungu panafunika kuti tivomere kuti mawu a Mulungu ndiwoona, zolembera zimene zidalembedwa ndizoona zakumapeto a nthawi. Kodi mukudziwa kuti blackout ndi chinthu chopanda ntchito kwa munthu wa ku country living?
alibe nacho ntchito. Ndiye ndiganize kuti chimenechi ine ngati nzanu satanisti amene ndatuluka ku chipembedzo cha Satana ndikubwera kwa Mulungu, ndadzayipeza kuti oho, ndiye kuti mawu a Mulungu aja ndiwoona. Mfulu ndi imene idzakhala ili ku country pa miyezi imeneyo, pa 42 days imeneyo, pa 46 days imene idzakhala ya blackout dziko lonse lapansi. Mfulu idzakhala ya ku country chifukwa lero iyeyo wapita kale ku mbindikiro wa mdima, sakudziwanso za magesi. Iyeyo oloma satellite asinthe wapita kale ku mbindikiro osowa network, sizizamusuntha kanthu, sadzalira nawo chifukwa wayamba kale kuphunzira. Chimenechi ndi chimene mpingo wa kumapeto remnant, mbewu yomaliza, Mulungu adayikiratu kuti idzayenera kuchoka m'matauni ndi kukakhala m'mamidzi, chifukwa Satana akupanga matama ndi zinthu zakezi. Amene tikumpatsa matama ndi ifeyo chifukwa tili mu system yakeyi. Tidafunika kampata aka kamene angelo agwirabe mphepo zinayi kuletsa kuti mphepozo zisawombe. Kampata kameneka kampata kachizengerezo ndi kamene kanafunika kuti inu ndine makosana tikadapitiratu kwa Mulungu. Ndithu tsiku lina tidzakhumudwa. Anyamata anzanga amene mukumva mawu a Mulungu mtauni, tauni izi zili ndi aini yake. Ngati mungakumbukire bwino, ndikufotokozera mu audio ina, ndikukumbutseni, ndafotokozera za Sipona, ndanena kuti matauni onse amene mumaonawa amene adapanga discover ndi Sipona. Ndipo ku tauni ndiye likulu kapena kuti kwawo kwa ziwanda kumene Satana amakhazikika ndi matauni. Chifukwa chake mawu a Mulungu ananena za country living, sikuti kumeneko anthu sachimwa ayi, koma chisawawa kokhazikika kumene mipweya ya Satana ndiyerekezi imadalira ndi mtauni. Kwakuti audio iyi ndiyopanda ntchito yonena za magesi kwa munthu wa ku country. Chifukwa chani? Adazitulusa kale mu system za dziko lapansi zoyendera magesi. Firiji adagulitsa amangokhala kumeneko, ngati nkuchaja amadalira sola, akati wakhala pakanyale ndi sola. Za iye zili bwino. Anatuluka mu ukapolo umene Satana anatigwira wotigoneka m'magesi. Siku lina kudzakhala ngozi ku dziko lapansi. Ino anyamata amene muli ku Taiwan, samalani, chifukwa tsiku limenero blackout ikamadzabwera sizasamala za Taiwan, sizasamala za Taipei, Dubai alibe ntchito, Qatar alibe ntchito. Kudzakhala ngozi chifukwa kuzikepe zizaphafamuka zitanyamula anthu mwamba kwamenyesa pansi, chifukwa kuzati zi wena sazakwanisa kutuluka m'masitezi. Ndithu masiku akumapeto anthawi yaposachedwa apa, mawu awa muzandikumbukira. Wana oyendera ku magesi adzamwalira. Chizachitike nchani okondedwa? Magesi akukangalu azazima. Berekera ntuni khani yosausa, khani yosausa. Berekeranitu, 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 chifukwa kudzavuta. Okondedwa, tikupita ku nthawi yosausa, yowawa. Sizokhazi okondedwa zimene ziti zichitike. Nimati nene pano sopano, chifukwa chakusintha kwa nyengo imeneyi. Nalonso dziko lapansi sili kungoyang'ana ku magesi kokhayi, koma lachitaso chidwi kukumbukira kuti nkhondo ndi chinanso mwa chipangizo chimene chidzathandize kuliwononga dziko lapansi. Ndiye nkhondo yokondedwa iwoneka ngati kuzizira, iwoneka ngati kupita uko. Mwamuona Putin wayamba kuyambana ndi Zioni. Ndidanena nkhani imeneyi kuti mmene mukumuona Nsilamu akulumikizana ndi Russia pa nkhondoyi, Iran akulumikizana ndi Russia, Iraq kulumikizana, Asia yense kulumikizana ndi Russia pa nkhondoyi. Onsewa akufuna kuti akulimbirana pamalo pa Zioni. Osayiwala okondedwa kuti tili ndi two-headed dragon,
mu nkhondo imeneyi. Ndiye nkhondo ija ndi imeneyi. Manong'onong'o akuti sopano Putin wayamba kuyambana ndi Israeli. Simwayamba kuwamva? Israeli ali tcheru, akudziwa kuti nthawi iliyonse mizinga muyiona LCD kuti mzinga uyamba kuchoka ku Russia kapena uchoka ku Israeli kupita ku Russia, amenyana. Kulimbirana chani? Kulimbirana likulu la Yerusalemu, chifukwa papa walero akudikirira kukhala likulu lake, pamene akukhala paja ndi pambali. Likulu la chipembedzo, headquarter ya chipembedzo, akuyenera iyeyi kusamuka kukakhala kumeneko. Okondedwa, zizichitika zina mwayapo ndi yapo mwa makono mosamveseseka, koma tikupita kumapeto a nthawi ya pansi pano. Mpingo wa Mulungu ndimati ndinene kuti ndiyankhe. Mukamafunsa za blackout kuti Twaibu blackout munkanena ija ndi imeneyi, ine ndikuyankheni kuti chimenechi ndi chiyambi chake cha blackout icho. Sikuti chizangoti basi magesi aja dziko lonse koma pang'ono. Tsiku lina muzamva kuti Zambia kulibe magesi, Malawi kulibe magesi, o Tanzaniaso yonse yazima, o Malawi inayaka koma Mozambiki yazima, Mozambiki inazima koma Tanzania yayaka. Choncho tsiku lina muzamva kuti Egypt yonse, South Africa, Mauritius konse kulibe, kenako Africa. Tsiku lina muzapeza kuti dziko lonse lapansi ngati mmene inkapangira kolona ija, pang'ono. Umboni ndi wakuti mwayitane akuluakulu a Eskom, mwafunse chimene chikuvuta kuti magesi azikhala chonchi. Kodi madzi kulibe? Mvula yonse yagwayi, nanga dzuwa kulibe? Nanga Ijenko ali kuti? Pakuti tinamuona Ijenko akudyaso ndalama zathu, Ijenko za mishongo akulephera bwanji kutesa blackout. Kodi dzuwa kulibe? Ma solar system taona akukhazikisidwa, osati kuno kokhayi, taona yalidwa nkane ngumu. Mbunda mutaona, Blantyre taona, Kunzuzu taona, akhazikisidwa masola, mageniseti ali kumeneko, nanga ndimawu. Sipanopoka pitani pa Lusaka, sipanopoka pitani pa Dar es Salaam, sipanopoka pitani pa Durban, Pretoria, pitani pa Cape Town. Sipanopoka pitani ku Cape Town, ku Cairo. Kaoneni okondedwa, pitani mukaone matauni onse akuluakulu a dziko la Afrika akhuzidwa pang'ono ndi pang'ono. Tikusendera ku chimenechi. Nimati ndingokumbutsa za chimene ndafotokoza pa 1 January. Magesi avutadi. Chifukwa chani? Zamoyo zodalira magesi zikufunika zilawe imfa. Pamene Yesu wasala pang'ono kubwera, mmene wagwira mphepo zinayi pa mpata wa chizengerezo uwu. M'bale wanga, ndimati ndikupemphe kukanabwera kwa Mulungu. Pomaliza mpingo, ndimalize ndikaumboni aka. Ndimakumbukira tsiku lina makolo wanga agwira ntchito za ukhuki m'tawuni ya Lilongwe. Chaka chimenecho ntchito ya abambo wanga idatha. Kanthu aka ndafotokozanso pena pake kama ndichitisa chidwi. Ntchito ya abambo wanga idatha. Ndipo kana kubwerera kuzomba tidakakhala m'tawuni ya Chimoka kumapanga renti. Abambo anga ndikumafunafuna ntchito ma area. Pa nthawi imeneyi